Catummahārāja နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့၏ အစောင့်ပရိမန္တံဖြစ်သော အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်းအာဍာဏာတိယသုတ္တံကို အာဍာဏာတိယသုတ္တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမဟာရနတ်မင်းကြီးလေးဦးတို့၏ အစောင့်မန္တံကိုပါ ထီသွင်း၍ လက်ရှိပရိတ်ကြီးပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထီသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarākabhi sakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Etesaññe sasambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattayanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaṭṭhesarakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, brahmapabbāyā suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa sukkacca mānassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa sukkate suriye divaso dipavusati, rakkhaṇopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itinaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so, ramati nissaggiyehi gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavussanti pisūna piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nighatikājanā. Ito sā dakkhiṇā disā itinaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāmato ramati nissaggitehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āṭāsa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhato tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukessati suriyo ādicco maṇḍalimāha. Yattha sukessa mānasā divasopi nirussati. Yattha sukhate suriye saṃvariti pavusati. Rahattopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āṭāsa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhato tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāgā uttarakurū homā neru sudassano. Manussā tattha jāyanti amamā apariggaha. Na te visaṃ pavappanti nāpi niyanti niṅgalaṃ. Akatthapākimhaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Aganaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ. Tuṇḍīkīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhetvā sabbā disā anupariyāyanti pasārā dasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā thūpikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā. Antalikkhe sumāpitā. Ātā nātā kusinātā parakusinātā nātā suriyā parakusitā nātā. Uttarena kasivanto ca nokamapparena ca. Navanavuttiyā ampara amparavuttiyo. Āḷakamantā nāma rājadhānī kuverassa gopāna mālissa mahārājassa. Visālā nāma rājadhānī tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo tipavussati. Pasessanto pakāsenti tato lā tassa lā tato talā ojasi tejasi tato jāti sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahattopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato paṭāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā virūpaā santi tattha nissamphalā rukkhā nānādisāgaṇāyutā mayūrakoñjābhirūḷhā kokilā divakuhī jīva jīvakā saṭṭhete atho uddhavā cittakā kukkuṭakā kulerakā vane puggalāsālikā sukasālikā saṭṭhete dantamāṇavakā nisa sobhati sabbakālaṃ sā kuverā naḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato. Ramati nissaggitehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisadammassañña, namo te purisuttamā, kusalena samikkhasi, amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso, tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā vo bhavantutarāyā, sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu.